sao te. Pakai, ka kipah e. Phat sot tah nunga Pakai, chulai na mun thenga ding thei kit a nei koi jal in na min ka thangvah e. Pakai, keima ima um poi, nang na he in. Lhahsamna dimset ka hi na he in, keiman ka kihe in Pakai. Ka kisonglel lheh jeng e, hinlah Pakai, keima thusei ding ka hi poi. Nangma mangcha dinga ding joh ka hi jeh in, Hepa, ka lung among e. Pakai, nei mangcha in, ka lhahsamna jouse, ka lhinlelna jouse, Jesu na thisan in nei sel in lang. Pakai, tuni khoa, chulai a na ngailutna chate, na nam deilhen te anga Pakai, na phondoh nom, na seidoh nom ho, seidohna a manchah dingin, nangin nei mangcha tan tin na henga kong kilhan e. Pakai, angailha jouse chulai a ho hin, Pakai, online a ngai ho le khonunga offline a hin ngai ding ho jouse jong Pakai, hiche thu kiseidoh ding ho, Pakai, nanga kon ahi ti hechen a, nanga kona Pakai, ka nam miten ahet ding dol, ka het diuva pha nasah ho, ka pom ding dol ho jouse u het thei thei in, them theina lhagao nei peh uvin lang. Agilou pa in Pakai, muchi thephan athup tu banga muchi lahdoh peh ding agot jing lai ho, Hepa, lolhing louva, achuhna ding mun le aga ding banga ga thei dingin na thu seidoh ji jouse a phatthei nei boh peh ding jong na henga ka tao e. Pakai, chana nei puina kipah e, ijakai na loupina dingin, na manchah dingin, Jesu na henga kong kilhan e, Jesu min ka tao e. Amen. Amen. Na kipah u hinam? Kei jong ka kipah e. Hinge, tuni phat man ding hi. Jan lha in Oipuina in seipeh in. Anunga tou a ngai ding hi ka thanom in, angai in kipang le ka nom in hijongle, Pathen in ka lungthim a sei ding eipeh, phasahpi um ho, seidohna ding chance Pathen eipeh in, Pathen a kona ngansena ahi ti chu ka het jeh chun, hinge ka ti jeng in. Keima jong tahsa buhse nasatah in ka na vei in, tu hapta sung se chun ka taokhomna jong dei bangin ka hung jao thei poi. Hijongle online hin ka na jao jing in, tu hin adamdoh tiltil ka hin. Hitabang chanvo ka chan jeh in jong Pathen jal a hin ka kipah e, avel in kipa thu ka hin sei e. Chuteng le sopite ho, tuni Pathen anga lunglut a i gel diu le i ngaito diu thil tampi Pathen in eiseidoh sah ding ahi jeh in, eimau chang cheh in jong taona kiman jom jing u hitiuvin. Ima jouse isei masang u chun, phat danga isei jing bang u chun, War News, phat vannoi thilsoh hoi neokhat ga min phah hitiuvin, chuteng le Pathen thu a ilut diu ahi. Akhatna chu international news a ka seinom chu ipi ham tile, ja Friday, Saturday ni chun, October 7, 2023 kum a, Hamas kiti Palestinian thingnoimi hon Israel te ana bulu uva kona gal hung um, Israel Palestinian War, Gaza War kiti chu ceasefire achai chaina in phat sotpi Trump in ahin boipi nunga, ceasefire kinoptona chu ana um in. Hitoh lhon chun 72 hours sunga hostages, galmi kimanto ho loi kikhel ding ti chu 72 hours kipe ahiuvin. Hamas ho chun Israel mi ho 48, amaho khut a um nalai ho, 20 hing nalai ho le 28 athilong chu pehdoh ding ti ahi in. Monday, Tuesday ni chun exchange akibol in. Hichea chun hostage ahing, adam laise chu akipeto tauvin, thilong jong phasahpi kipeto uvin hijongle, Hamas hon thilong amu jou naipouvin, tampi phasahpi 20 lhing deh hi thilong hi Israel thilong te chu amu jou nailou jeh u chun peace tahtah chu um thei pon, jan hi jong chun Israel ten agari u khat akapsehpi uva ahile mi 11 athi uve. Tichun gal peace hi ijat asei vang uva umdoh tahtah dinga ginchatna hi lhomcha ahi nalai. Chutoh kilhon chun jan hi jong chun Ukraine President pa Zelensky toh Trump White House a meeting ana um in, khatvei ni jong chun Trump in Russian President pa Vladimir Putin chu phone in ahoupi in, chamna adei thu Putin jong asei in, Zelensky jong agache in, chamna anop thu asei in, hinlah Zelensky toh Putin kikah a chamna chu kihounomna le kinoptona ding ima aseidoh thei lhon poi. Hijeh chun chamna hi, Russia to Ukraine jong chamna hi mo um vah dingin aum deh poi. Hiche kom kah lah chun Palestinian jail, Israel a jail a tang Palestinian pasal khat chu in ahung kile in, aji acha ho kimupi dinga kinem tah a ahung ahile, acha thum anei in, pasal khat numei ni aji toh ana thi tauvin, ana um tapouvin. A in jona che ahile, a in mun jouse chu a in aum tapon, butvai ngen ana kisoh in, lhambu a alut in, lhaset jeh jong kahe tapoi, kamittui jouse jong kang tai ati ahi. Israel, Palestinian lekhathem editor, news lekhasun thempa khat jong chun lhasetah in thu aseiyin, ka insung mi, mi 70 kachan tai, bel ding kanei tapoi atin, alhase lheh jengin. Jani chun BBC, Al Jazeera a chun interview kangai in. Chuchu ibola kasei ham kati ahile sopite ho ven, Palestinian ho hi gal sunga hi, gal kipat a pat a tuchan geiya hi Palestinian mi hi mi ijat thi tai nahet uvam? 68,000. 68 thi ahin. Chulai chu chapang hi 10,000 lhing deh thi ahi. Chuchu ahin, video Gaza gamsunga kikap ahile, insung thupi tahtah ho chu vutvai kisoh tan achamdel jenge. Chen kit ding ati jongle, insahna dinga jong suhtheng ngap chat umlou khop a suhset, suhchimit del ahi e. Sopite ho, tuni kho in ibola hiche thusim kasei ham, sopite ho? 2023 le chumasanga thil hung ho chu ivel vet lou thei lou ahi. Ka nam mite ho, ngol pou hitiuve. Tuni khoa gal, Gaza gam a Palestinian te thoh khu, i galmite hon eiho thoh dinga dei u ahi bou chu. Gal kipat til October 3, 4 a chu hoilang lang a gei uvam, na jam gam tau chu la. Mizoram a jong ni ni sunga mi 7,000 lhun lhum em? Mun tina i kitheh chau u. Amaho tohgon chu annihilation, annihilation kiti chu genocide, genocide kiti chu tua Israel in Palestinian te chunga bol u khu ahi. Tu chung i galmite hon chu chu eiho suhchimit ding, jammangsah ding, chuteng le anei gou jouse suhchimit ding. Chuteng chule, chu hoi khol gam mi hiuve, India mi hipouve, tia seiden ding. Notmang ding tiu ahi bouve. Ipi jeh a tuni chan i din jou ham sopite ho? Thah gel ute, imacha i nei pouve. Hepu in jong imacha na nei poi, na kiging poi. Hoipu German in jong asei e, ka koma kei jong ajam gou kahi, kana kiging man poi. Imacha i nei pouve sopite ho. I melmateu hinna, bomb jong ima jouse jong kilometer 15 chan a pohkeh a, Kangpokpi susai thei ding jong ana nei u ta chu me. Aphon jong aphon tou, akidetsah dan dan u chu na. Ahivanga, tuni kho a hi in le lou atamjo det nalai chu la. Pathen vil na i tahsan uva kona, i tao uva kona, inchi khat jong i mansah lou piu chu me. Pathen vil na i het lou lai seu uva chu i chan uva na, i tao uva kona, Pathen in, amai kalvan tila ei vensah uva. Nom in da jongle chun ti chu thutah ahi. Nom in da jongle chun i galmite hon tuni chan gei a i vet nom deh lou ahi chu. Suhchimit ding mihem bol a i bol lou chu me. Israel in hichan lom lom a Palestinian te suhgenthei vang a chu numei chapang asumol pho in asuse kiti um lou pi chu. Palestinian ho lol a tan e kiti um lou pi chu me. Anumei ho keu toh la lam ajotsah lou pi chu. Room a khum uva suhset uva tha um lou pi chu me. Eimite, i galmite hon ei bol dan hi na, hose jo cheh nalai hi chu. Amaho lungdei dan hile tuni khoa khatcha jong hing lou a i koi nom ahi. Sumil poute, sopite ho, hijongle, eiho ei dinpi te, Palestinian hon anei lou, Hatchungnung Pathen eihon i nei uve. Pathen min thangvah uve. Sopite, mun tina gal um, um jingin, jan hi khatvei nin jong chun Afghanistan toh Pakistan jong akikap to pai kit tauve. Tunaicha jong chun Thailand toh Cambodia na, ana kikap to uvin, India toh Pakistan jong kikap to uve. Chuchun ipi vetsah am, Mark 13, chang 6 na chu ipi sei am? Hiche jouse hi ninung lam teng le um ding, naosen a kipatna ahi ti chu. Eihon isei jiuvin, gal le tol isei uvin, earthquake kiti ho, jinling. Tunaicha chun Japan a jinling nasatah a um e. Mun tina um e. Naosen kiti chu ipi ham, doctor hon kahe uvin, nao neisa hon jong nahet diu, pasal tampi hon nahet lou diu chu. Naosen kiti chu na, nao nei kha ho chun, ho bou in anat dan chu ahet u chu. Na, Hijeh chun naosonat kiti chu nao anei ding kon phat teng le, oi hung kihe ji jeh a, nao apot nom jeh a chu. Hung kihe ji a, ana ji a, tia chu anu chu chat thei lou a um ji a, chomkhat jou le hung pha ji a. Naoso ding chu anai cheh phat teng le, hiche chu frequency, gang cheh cheh, gang cheh cheh, gang cheh cheh na. Chu phat teng le, gang cheh la hung phat teng le, naoso hung peng ji hi. Phat nunung lam ahi vetsahna hin, phat dang in gal le tol um jongle, tulai khang eiho khang phat a gal le tol um tabang a, gamtin boi kiti hi um khalou hi sopite ho. Hijeh chun naosonat kiti chu ahi mong mong hin, phat kichaina mong mong a um ahi tauve ti chu, igeldoh diu va hiche thusim ho kahin sei. Kei jong kagel jing in, leiset thil a hin, nopsahna ding kagel ji teng le hin, tampi. Thanopna umchahpi jong kakhut a kakichoi in kanei in, kanei dei kabol thei jing ahi lai in. Mark bung 8 chang 36 na chu mihem khat in, vannoi pumpi nei henlang alhagao mansoh le ipi kana ding ham Pathen in asei pa chu na. Kalung a hung kilang ji e sopite ho. Jat dang nam dang te akhangtou vin, gal anei pouvin, nomsa toh kilou nauvin sopite ho hijongle. Tulai khang a hi leiset nopsahna kibol a tao ngap lou, houin a jong taona kiman louna tampi um ahitai. Eiho nampi genthei in hahsa jongleu hen Pathen bel a, jan hi jong chun counseling a chun mi javal jen a toukhom in, kei jong chomkhat kaga jaovin. Ijat ham? 120 val. Na, pengthah dan dei, taona mun bel dan thei, taojinna thei mun inei uve, Pathen in eingailut jal uvin. Hitabang khang a, khang gilou khang a eiho, niseh a Pathen ivahchoi thei uva. Jesu Christa hung ding ngah le la hinkho iman thei u hi, chanvou lentah ahi e sopite ho. Sopite ho, hiche international news a kona, ni nunung lam mong mong a i um tauve. I tao hi chimchah pou tiuve. Taona thei mun kinei hi vangphatna hetin lau te. Kiging jing in um hite, Jesu Christa jong hung vah ding ahitai ti hi kaseidoh nom a kahin sei hi. Chuteng le, regional news, i gamsung u hi nailou, anai jep a ho thusim neokhat gasei u tiuve. Kahung lou, kaga jindoh in naheuvin, akichai lang chun, September 29 chun kakondoh in, ka family un ajeh chu, kasopi, kajinu, sopinu, jinei ding jeh chun. Nagaland kaga cheuvin, Kohima kacheuvin, gari keiman katol in, Kohima chun katol in, Kukiland Road a gari katol e. Na, imi sateu gentheina. Iti cha mong mong chu kahet nom hi chu. Ka family in jong he hen kati hi. Hijeh chun keiman katol lhung kei in. Kohima kalhun lhun chun ajing ni chun news kavet ahile ipi kisun ham iti ahile. Kohima hi Nagaland sunga hin police ding, police a service job, constable post ding hi 1176 kila ding lah a chun. Naga tribe hilou koima tribe dang a ding post ana kihom tapon. Imi sateu Kukite jong chun Naga tribe a isim thalou jeh uvin imin u ajao tapoi. Phat dang toh kibang louvin aphung a, anam anam a ding chun post kihom uvin. Kukite a ding a chom ima kisun tapon. Kuki keu hilou tribe li. Amasanga chu Indigenous Inhabitants of Nagaland kiti. Eiho hi Kuki tribe Nagaland a um ho hi. Tribe eiho tabanga tribe lhingset a iki consider lou ahiuve. Indigenous Inhabitants in tiuva, hiche dungjuiya, dan dungjuiya chu service ho kikila ahi. Chuna hin, kapon alheh jengin kei chun ka ilou thei in na. Nagaland a imi ho jong chun. Chulai a kami, amaho kamin phah teng le akipah lou. Ajah dan atam ji chu. Tumasanga itaopiu jong chun ahepu. Lunggel dih neitah a kipa thusei phasapi um nan hijongle, nangho naboi in kiboi uvin, nangho boi jeng keu jong kaboi tauve tia ingah jong mi um ahi chu. Amaho hi, achoma hung kon u ham kahepon, ken vang khul kon ihiu le ikon khom uvin, hoiya pat hung jongle kibang ihiuve tia kagel ahi. Hijeh chun amaho boina jong hahsatna jong ka feel peh ahi. Amahon eiho boina ichan a feel u ham vang kahepoi. Hijeh chun hiche taona mun jong eiho a ding bou hilou jeh a, nam pumpi a ding hijeh chun amaho jong kiminthah ji hi. Kalaina chu o, service 1000 val post kila dinga, akhang akhang a hung kichenna nam mite chu kihom talou chu meng. Hichea chun complaint ima khat le ni ahungin, Dimapur Citizens Forum in jong, hiche chu thil hithei ponte ti ho ahin seina ahile. Dan thah October chun khat ahung kipass in. Post 1174 lah a chu 24 chu Naga tribe hilou, inhabitants, Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland kiti tribe li, Mikir, Karbi, chuteng le Garos le Kuki. Chuche nga dinga chu 24 dei koi peh u. 24 chu amaho sese kigop ahile, census dungjuia chu 7% chu apu. 7% achan diu ahile chu 100 val thou chu. Hijeh chun chuche chun aum kit in. Hijong chu tua lah ding hi nailou, kikhol ding, 1963 December 1 masanga register kibol ana chengsa ho a bouseh in apply bol thei ding tia chu. Hetah a, hahsa tah a mu ding ahi koi peh nalai chu. Na. Neh kham jong hilou, hahsa tah a i kilamdoh diu hi nalai hi. Sopite ho. Kache lai chun NSF, Naga Student Federation kiti hon 25, 25 veina championship football trophy anei uvin. Team chom chom a kichem uvin, kalhun masangin loi le pai hon jong ahin thot thot jiuvin, Kuki ten nabol hoi uve, nathem uve footballers team, Kuki team jong thum aumin, abon in abol hoi soi atiuvin. Ken jong khat kive tei hen katin. October 3 ni chun, Pehlum lam Hill Academy Lamka kon ham. Amaho toh Kohima Ward number 9 ho kichepna chu kagave na hile. Eiho chu chapang chacha in athem thei lheh jiuvin, khat ho khu ISL player ho loi. Alen alen thei u, fit a fit thei u, chu chapang chacha ngen toh kichem uvin. Achaina chun 2-1 in alel uvin, phat kichai khom in ahung kinauvin, ahung kikhem to uvin. Eimi lang supporter ding fan ti chu koima umlou, kei le ka family le ka pute ho, phasapi ka pui ho loi bou chun ka fan u ahin na. Khat lang ho chu dimset jeng uvin, ahung kinau le chen kimat u mipi ho chu football lai a lheilut gu jeng u chu. Police hon akham u, guard hon akham u hin. Akamchang man ho chu ngai ngam ngam hilou ahi. Ka lai nai sopite ho. Hijeh chun kalung ahung piu mam, kanatna chung chun a chun kana che che jeng in na. Ajeh chu sopite ho. Mun jousea na, ahahsa e. Igal nei jeh un koi jat mi jong ihiuvin, mihon. Na, hijeh chun nasatah in masang ihahsatna sangin igenthei sem uve. Ipi jeh a chuti ham ti ho chu ijole kahin sei ding ahi. Chukit tengle Molopna chun kaga jao tauvin October 12 ni chun. Mi 700, 800 vel a ding bou chun bonggu pathat uvin, aphe phe jong ahom uvin. Asum nei dan u, haosak dan ho chu kavet a kathangse kit jo. Eihon, movie lop phat u jongle, mepo ham a, ipi ham a ibol jiuvin, amahon sum anei dan dan u chu na. Neng jel a sa le nga, mepo kiti mong mong lou hul thet thet ning ani, neh ding jong kiphat lam um lou jeng ahi. Mihon gam tum anei a, agam a sum le pai amaho dei a kimanchah thei jeng le hinkho nomtah man dan u. Kageldoh in katahsa mihem hina chun na. O chatna chu kanei chu. Chuti ahile, eiho iche che nau hi tua ikhoh dehset bang su ibah jeng u hita chu. Hijeh chun sopite ho, Assam a jong ningkum chun athah in pass abol uvin. Amaho gam mi ho mong mong ahiloule polang a kon a hung hon service lah ding, pe ding kiti ho, chance um ho jouse chu suhnem ahi. Manipur thilsoh a kona jong gamtin state hon chihna kilah uva, eiho, Meitei ho seisei chu adih dan a gel uva, dan a kithah sem gam u ta chu. Chuchu hin sopite ho, hoilang ijot diu tam, tuni kho in ngaito te kati ahi sopite ho. Ijole solution kahin sei ding e, namo dan na lhiso na hi uvin lang na, ingol lou le vang, inop idau va nikhat niteng le lhiso diu ahi. Phat aum nalai. Na, Pathen in tuni kho hi igel lou diu thil eiseipeh diu ahi. Tichun sopite ho, kahin chai tan, program jouse, kei jong October 9 ham chun kahung kile suh tan, gari kahin tol tan, matah in Kukiland Road mama chu kahin del in ahile. Kangpokpi a, taona mei ti hon, ahipoi, Doctor pu, bu nelou a kachesah lou den ihiuve, bu kana hon diu ve. Mabehseh ding ahi, pung 9 masanga Leimakhong police check post kalhun lou ahile, lam hoilou langa kache ding. Chuchu kalhun ahile, kalhei pai soh ding ahi. Hijeh chun nemon ponge kati le. Pung 7 le minute 40 chun Kangpokpi kana lhungin lampi a ina ting den uvin naneh teitei ding ahi tiuvin. Diversion, Pastor Pautingen, Pastor Khailam ho, na, Uchung ho loi. Neh tuitah in seuvin taona kamang khom uvin. Bu chu kane loi louvin, kadel jel uva ahile minute 10 in kaga vai gei. Amaho jong kahetsah nom pon, kiphalam unte katin, gari thoa katho vang chun, VV te check post na, gamgi phai a, last mun a khu kei bouseh kahi tah chu, pung 9 ana lhung, pung 9 minute 10 tah, ina dalhah tau. Kaloi ten, check post kalut tauve, hoi ana um tam ati. Kalung adong in, i kati di tam. Dalhah kiti feeling chu anop lou dan chu kahen, vangam lhung a hung kidalhah ding. Kalung adong hung kilang in na, nichang sat lai tah, ichang sia, gari chunga khu kium chu nom tapon. Kache ding la phal pouvin, tumasang jong chun pasal khat achang a vai le ana jep uvin Meitei ten na. Boina um chu la na, che lampi chu hichu. Nache jongle, che khel a bai vale sir che hi nei tiuvin naote ho chu. Tichun kaum tan, kalungdong lheh jeng tan, gari dang hung nalai dem tia kaloi ho kadoh le, ahung di jouse hung tai, nahung tapon te. Risk nala nahung di tilou pai um poi ati ta. Khat hon a sir nache le risk behseh. Ale nahung hung kilhonpi theilou diam ti, kahung kilhonpi theilou diu ahi. Keiho toh kilhon ding hi, chulai a cheng Naga hon aphal poi ati kit. Ka call kit a sir hung jeng in atin kaloi ho. Gate sunga kalut tauve, hung kisei nana in ati. Chuti le upai umlou, adang hung talou ding ahile, nikhat ga nga kit in kagel theilou, jeh chun gari ka start in. Kahung patdoh chet ahile, eidel uvin. Sir, sir, nahung ngai ta din, gari khat hung chet atin, Pathen sol abang jeng in, gari hung khat hung jeng in. Chi naote kakidoh ahile, veilang kiti mong mong a nache lou ding, jet langa lampi namu phot phot chu najui ding ahi, tiu ahi. Achu dinga chu kalhei doh got chu. Ka nervous tho hi, ahijongle Pathen henga kakitaovin na. Kache gon tah chun gari khat hung lhei jeng in na. Hoila kon hung jeng chun. Sir, che jui in atin kahin jui tan ahile. Anung kajui jui ahile lampi khat hi vertical 90 degree a lhei tou khat um chu. Ken gari toh leng che chu kamu lou ding kalhei pai ding chu. Koi lei kai ham a chu kalhei lut ding chu. Chu right tan a vertical a che pa chu kalhun chun. Oh. Pathen in vang kaumpi e ti hi eihetsah nom jeh a itang nei tu he. Ti chu kahen, kachang kahipoi ti chu kahen na. Kalung lhai lheh jeng gari chu kahin jui in ahile. Chung langa, Leimakhong chunga che kha kha nakhut in tung uvo, chung langa khu army camp ho khel langa chung langa che kha khu. Ache kha nakhut in tung uvo. As itam behseh pouve, ati le imi sa teu genthei na, hechen nailou itampi um ti na hi. Leimakhong chung langa lampi hung lhei phat teng le ihahsat nau kihe chu. Army camp sunga khu kilometer 2 iche ahile, na behseh lou chu mem. Leimakhong chung langa hung kiche khu, lampi kisem tha. Masanga kache a chu jeje um intin, tu chunga chu lhang ho tui in ana suhset a. Tui lam ngen a gari tabang che theilou. Jingkah chu gari khat ana accident khonunga isei peh u hi. O, lola kahin tol ahin Pathen ging puma accident bai a bai go ju chip chip nalai hin. Aha lheh jeng e. Pung kah khat le keh kahin jot e chu lampi a chu extra. Kohima pat pung kah thum ka imut a kahung, gari kahin tol hung kei kit chiva kahung kit a jinga duty. Kache pai pai le kanat lou a, Pathen lungset a tuni kahung dam thu kahin sei. Kasei nomna chu ipi ham le, gari kahin tol tan, kalungthim a kap e. Igenthei nau ka feel in sopite ho. Ana e. Mol chunga ihung kal a na, Leimakhong chunga ihung lhei a, thil dang kive talou chu iti le kol a kakhe den, kakhe hih den ti bou a chu hung kitol ahin. Ahahsa chu seije bei ahi e sopite ho. Chuchu hinna le neh holna ikinei u ta chu. Sepai hon a lampi u khu akikha chah jiu va. Chomcha khat kha bou hon uva chuchu kinga a kilhei lut ji chu. Bethsaida twi kulpi tabang hi chu ilap lou ahile, next time kinga. Pung kah pung ni. Igenthei uve sopite ho, ahahsa e. Genthei um e, kalai nai kalungthim a kakap in, kaloinu kave in, ama hi Kohima mi hi, Angami hoi, Naga hoi, na nam mi u ijou a kasei, nam haosa kati ho chu hi nom asa lheh jeng uvin. Genthei tah a gari kahin tolpi chu asei ji kai poi. Thip beng kahin tol in. Kanam mite, igenthei mong mong uve, ahahsa e. Kahin tol tauvin ahile, iheuvin, chilanga khun, mol chunga, phai kimu chu ona, mun khat khu. Hoilai hitai, KRT check post koma khu. Ikhat, Jiribam lampi in kimat kom, sese khu, pung kah khat sung khu, phai sung kivia gari in kitol chun he na chu na, ache kha hon. Phai sung chu nom asau ve, building thah thah um in, ima, gentheina lom lom anei pouve ti mu thei hi. Kaloi ho jong, phai che ha, hung kha ho, jat dang hon. Asei jiuvin, building thah thah phai sunga kisai, atiuve. Manipur a dinga sum hung jouse chu phai a kimangcha ahi tina ahi. Eiho ding imacha kikhen peh lou ahi. Amahon lenna anei uvin, flight, Guwahati a che nom u jongle, Lamka pat Kangpokpi tokah bhara khu, phai a pat Guwahati chan lenna kitou lhung thei chu. Amaho dinga polam pot chu nama nop ahi. Genthei cheh cheh jongleu hen, igalmiteu, eiho bangin agenthei pouve. Sopite ho, ipi ti diu tam? Ahahsai. Ipi jeh a hiche jouse um ham ijo le, Pathen kamchengin ahin donbut ding, kahin sei ding, ana melchih in chengse cheh chu. Tuhin, sopite ho, NIA ho hin, sepai ho, NIA ho hin, ima jouse, eimite, isuhkhelna jouse mat ding le suhgenthei dinga kipei hi eiho hin noise tah a ikibol jing nalai ahi. Nampi a dinga natonga, ana kihambol ho jong, mat dinga kihol jong phasah pi a um e. Hijongle galmite chu kholai dunga vahle thei nalai uve. Sopite ho, WhatsApp group khat a eihon amin jong seidau tin, a popular behseh jengin, Thadou Inpi Manipur a kipei khucheng pa tiu te. Na. Ama chun group khat a hitin asunin, ama hi Thadou ahin, Kuki ahipon. Koi kaseina nahe in, kakidai jap jap ji lhonin. Hitin group khat a hin sunin, a group, ama group se, ama hatna group khat a chun, Kukite dinga golpha um sun chu Pathen bou ahitai, tin ahin sun e. In alhun chun na, in kahung lhun lhun a ka message mu masat loi khat ahin. Kakipah lheh jengin. Aman jong thutah, tu masanga pat a, ken 2023 a iboi uva kona chu, masanga kona hi kasei jingin, nam ngailut, mipite ngailut, khankho gel, pogi kiti pa hi galum jeh a hung kinei hipon. Solai a pat a ikhandon a pat a chapang cha kijongle, ilekha sim thei lai pat a jat dang ho umchan khantou dan kive a, avangphat dan kive a, hichea kona chu nam ngailutna hung kinei a, itile ka nam mite a dingin thilpha kabol thei in, phachom kahi dem ti lunggel toh in kahung kimang ahin. Gal jeh a thakhat peh a hung kikhanglot ahipon. Hijeh chun inam sung u hi kivaipoh dan, houbung kivaipoh dan hihen lang thil dang dang hijongle akihechen in, gal um a chu, koi chu koi akihet jeh a chu, eiho a dinga bel ding koima umpon, kilamkai thei jong umpon, mihem ivet jongle koima son ding inei pouvin, Pathen bou ahi ti kicheh tah a kahet jeh a chu ken chulai a Pathen in eihung vil u hi 2023 a kakimat toh paipai ta chu. Kuki Zo chate dinga kinepna umsun chu Pathen bou ahi ti hi kahin kimat toh a, tuni chan geiya chulai a hi na ang uva kadin thei jing ahi. Ahile, tua kasei pa, Kuki hilou, Thadou, isopi pau hin, tu chunga chu ahin mudoh chu, abol thei chan abol jou nunga hi, eimite a ding mong mong in imacha koiman eilungset ding um tapoi. Na, tua kathusim sei jouse hi na, tua ama thusei toh kijom ta chu, eiho eingailu diu mihem um talou chu sopite ho. Eiho a ding khohsah ding um talou chu la. Achuti ahile, ipi bol diu tam? WhatsApp dung kave jing ahile, gal um ti lai a pat a, ahou ngai ngai sun le jan jan a kihou a, mi natoh jouse sei a kisalel pasal tampi jong aumin, abol jom jing nalai uve, kidang kasai. Ken vang nam khankho ding kagel tengle kaimut thei ji lou chu mem. Kanat lou ji chu jan khangtong le khang kakhah tengle. Pasal hi ahile iti dan a chu, ima umlou tabang a chu, nanop nop nasei jing nalai uva, mi lhahsamna pou nasei sei thei nalai u ham? Kigel phau te sopite ho. Tuin jong, itao jing u ngai e, SoO extension dingin kinoptona umtan, kinepna chu le dialogue kipan pai inte itiuvin, hijongle, tuchan in dialogue akipan naipoi. Kipan vah tante ti chu kinepna hi jing e. Hinla sopite ho, ihet lou thil um hinte. Pathen in eingah uve, Pathen in. Ijakai tuni chan eidinpi pan ajeh neiya thil hoi atuh tang ji hi. Ihet thei lou ipi ham ti chu ikhol u ngai e. Sopite ho, local news a Chuchu regional news gampam lah toh eiho kom chan hung lhung tauve hin sei inge katin. September 16 lha masa chun eiho in Greater Mizoram ti ding chu isei sei jing, Mizoram beh jing taute, Mizo hiute, ti hin tin lungdon man in isei jiuvin, ken kasei Pathen a hat mi tah tah chun in sei jin kakom a officer kasan khompi hon. Sopite ho, ken kasei jing in Pathen in ipi asei a ipi bol ding a eidei u ham ti nahet u hinam? Achuti lou le nangma lunggel maimai sei nahim kati jin. September 16 ni chun MNF kiti Mizoram National Front, MNF, Integration Movement kiti khat, movement khat ana kipan in September 15 chun aphongdoh uvin. Ajing athai ni chun MNF Aizawl mama chun kahetpi pouve tin ahin so uvin. Chomkhat jong chun hiche movement jong jan hi khatvei ni news a chun Democratic Alliance ipi ham khat in amin akheldoh uve. Alolhing deh poi. Sopite ho. Achuti ahile lunggel khat eihin neidoh sah kit in. September 2023 chun Zo United kiti Aizawl a ihin semdoh uvin, ihung lhun u chun Songgel a hin program khat inei uvin. Lamkai jousen lunggel asei khom uvin. Lunggel akikal lah jing in. Ken jong chulai chun kana sei in, ipi ham. Achaina penpen a thusei chun chun, jaja pumpum in kaga dingdoh in. Kasei chu ipi ham. Eimite hi, mi khat in car asangkhol, a car chabi asangkhol a, apoh a, akoina hetalou, ahol lele, jouse ahol lele, ahol lele a. Amu jou lou toh bang ihiu ahi. Gamtin a ihei uvin, min chom chom isei uvin, ikhel loi, ikhel loi loi uvin. Tuni khon hiche in kiholdoh uvin. Hinla, a solution chu, chu hilouvin, isakhao uva um ahipoi, ikom cha khat uva um ahin. Eiho solution chu Pathen ahin. Hiche Pathen chun donlouvin eikoi pouvin eihung vil tauvin. Mun khat, GMFDI kiti mun khat ahin, na lamkai jouse jong hin kou khom in hung tao khom uhen. Houbung lamkai jouse jong hung khom uhen, hung tao khom uhen. Keiman kilungkhatna pe vinge, ati e, ti chu message kaga sei chu. September 2023 ana chu. Tuchan geiya hi, hiche chung chuna min isem isem vanga chu imacha hitalou tina chu jan hi dunga thusei tua integration movement a kon jong hetthei jeng ahi. Sopite ho, Pathen ajao lou le, ima hi deh deh ponte. Solution hi chulai hi bouve tia vel vel a kasei hi sopite ho. Galung ma kipat a kona, ache jom jing hat cheh cheh adet jing chu, inam sung uva thil dang aumpoi. Min thah thah isem ho jong alhou khat cha umpon, alhu loi, alhu loi. Chulai a taona mun vang ahat cheh cheh, Pathen jal in, Pathen min thangvah e. Sopite ho, People's Movement jong itiuvin, thil chom chom seiyuvin loi ho koma kasei in. Ipi chu bol jongleng Pathen anga ikituhlut masang seu hithei lou ding ahi. Jan hi khatvei ni jong chun October 14, Anglo Kuki War man ding itiuvin. Kei jong sum eitoh uvin, tuvaloi pai ho aha pang lheh jeng uvin, jan khang khang in jong natong in design hoi tah tah abol uvin. A program ding nikho tah chun bol thei louvin i um kit tauve. Sopite ho, boina ngen ibol jouseu hi a success a guilhung ding khat cha umlou ti hi proof hitalou ham? Ithaneina jouse, abol thei jouse, i try lou ipi um tam kati hi e. Aum tapoi. Alhing aum tapoi. Khatcha aguilhung aumpoi tuchan in. Ada um kit khat chu ipi ham, jan hin jong lim khat eithot kit uvin khat in. Tulai seng ken kahe in, kakihet mosah in. Na kasai kei in adang dang sangin sopite ho. Keima in jong kahinkho kave jin ahile. Tuchung kahung kilen jong kadammo tai, gari kahin tol in kasei in. Kadammo vangin sopite ho, duty ka join tah jeh chun, kaloite mi ni bou kahi jeh chun ortho surgeon hi. Accident itam uve, sei ngailou itam uve. Gari mo tol tol itam uve. Khut kitan loi, keng kibong, keng bong loi, athi pot loi. Kajen lou theilou, khosi pumpum a kahin jen ahi. Kapon na lheh jeng na kasai. Kakingaisen chi, kei toh din maimai jong hi. Phaset ahitai, Pathen, ipi dinga. Thil dang vang kangap tapoi, ki surrender tange. Chea jong kading ding taponge tia kakigel chu. Lhepna jong hin ti. Kakingaiset chu. Ajeh chu ken kabol ding, kabol lou ahile, kanganse thei ding mi umlou ahi e. Ajeh chu kakingaisel ding dehset ipi ham ati ahile, tunaicha in houbung hon ipi bol u hitam. Houbung houbung a iche uvin, seminary bol uvin, hiche lai Tamun demna in seminary bol uvin. Chulai a taokhom ho hi Satan houdan a nei gel tauvin. Bible kitoh kitoh lou, natonga nei gel jeh uva chu. Mipi ho che ding kham a kigel a, thil dihlou hi ti gel jeh a chu. Nahet ho uva chu, hilchen ding go a, hilchen ngailou pi chu, seminar mun tina nabol lim ho chu kamu chu. Eitoh kha chu na kasah chu men. Achutia hi, Pathen donse louva, hitia hi, inam sung uva jong hi, taona umsun, kinepna umsun. Agenthei hahsat ho lungmonna umsun nasan jong suhthip ding igot uva ahile, tuma tua thusim kasei jouse chu genthei nangen hita chu mem. Kinepna dang ipi neipeh u ham, houla chon nei ngaitopi, nei answer uvin kati chu. Selfish u tin eima eima ding kivet u te nati uva ahile kei jong kichol tange. Katoh ding kitoh leng Pathen jong lunglhai nante. Sopite ho, tumasangin, chapang ni in, lhagao boh vop khat, chulai evangelist ten ibol bang banga totna a na, kichepna nei u chu video chu namu u chu na. Kei jong badminton group khat jong kanei uvin officer ho, chulai chun pastor khat jong ajaovin, Reverend Doctor ahin, Executive Secretary Church khat a retire jong ahin. Chulai a i Pathen hounau message le thupi ho group a katahdoh tengle, khatvei cha jong amen, kipana thu jong, chibai jong, khut jong abeng khapoi. Mi demna thu um phat phat le hin domlut, ahin domlut jin. Hiche chapang video chu ahin domlut tan, ipi sei ham anoiya chu. PS le Doctor Hegin student ho ahin ti. Lhagao boh vop a, a student ho, Doctor Hegin le PS chapang ho, aki practice lai tau ahi ti. Totnopna in ahin nei. Mi ho chu anui so so. Ken jong, phat dang chun, phatah tah in, seithei thei in, lungnem in kasei nai. Chuni chun, kadou jou tapon kasei in. PS Thingnoi mi lamkai, Doctor Hegin secular doctor, theologian doctor jong hilou khat chun. Taona mun kabel u chu iti le, chonset thilbol lou ding kilom lou ga nagel thei ham, Pastor, number one. Khatvei cha jong i pachatna thu nasei kha lou ham. Number one. Nitina Pathen henga bel jing tao jing ho khu, Pastor hon iti le, khatvei vei pachatna thu naphon lou ham. Iti le ademna lang ngen a thu nasei uvam. Chua taokhom ho khu ni 700 le, chi kasei a chu ni 740 val jen taokhom ahi ji tauve. Khatvei beh napachat uva pha hilou ham. Ahilou ahile, nanghon koi chu nahou uva, koina natoh u ham kahethem thei tapoi kati ahi. Chuchun group member ho chu chun Doctor pun nasei khai ati. Athip in tuchan gei chu ima dem ngam tapon. Hijongle ama kasei na poi. Tuni khoa hichea kitaokhom hi First Thessalonians bung 5 chang 17 a khu ipi kisun o. Pray without ceasing. Tanti neilouvin taovin ati chu o Bible in. Tanti neilou a itao chu, tanti neilou a tao kiti chu, ibu neh pet, imut pet a tao tao ding kiti khu hilou ahi e. Aphat neicha phat kigontom a tamlou beh a kitao khu pray without ceasing kiti hi. Eihon ibol hichet chu hi. Bible kijui hi sopite ho. Hiche chu iti ahile eiho hi Bible toh kitoh lou dan a hung kigel jeng hitam. But mihem hina kathoh thei lou, hahsa kasai. Hijeh chun lhepna nasatah kei a dingin jong aumin. Chua kahung tengle, ahahsa dang, thil dang dang jong, nahon jong nei nel uvin, nahahsatna, na personal problem jong nei seipeh uvin, WhatsApp jong kahong ngam ji poi, najeh chu answer seng lou. Thudoh um ji chu. Abang kom le child specialist iti dia tou ham ti ho chan kei jong nei doh nalai chu. Chan kei answer di chu kei kahi thei ji lou chu me. Kakhut chilai a pom ni kati ham, ni nga hita, ipi kalo di ham ti ho chu. Kei dinga chu answer seng seng hilou hi phone jong hi. WhatsApp kahung on bou bou ahile ka number nei ho chun, oh, online hi call thei nai tin call in a hung kichu jong um kit in na. Chuvang hi kei dinga hi na. Thil vai lou chu me, a price, a man ta, ka pe tampi, kei a dinga hi challenges ahi e na, na lungdei ma jong ka hin ho thei lou niu tampi um ahi e. Ajeh chu ka toh di tam vang. Chikal vala, eiho ikinel ikingailut jeh uva chu. Bol thei dei ka answer jin vanga chu, abang kom le ka jo ji lou hi. Hiche kom kah lah a hi, chulai a, taona mang ho, ikinep nau um sun, itaokhom nau jong, threat a um jing hi, pasal hina chu nopmo kasa chu. Chuti ahile, ken service kanei, in le lou kanei, gari kanei. Nikho tah chu kanampi dinga kakisugenthei diham, namdam in deilou uva ahile. Pastor hon answer me kati hi. Ajeh chu ken solution kanei sun chu, kamu sun chu eimi tia ding upai dang um tapoi. Eiho dinga golpha um sun chu Pathen Jesu Christa bou ahi. Kinepna um sun chu ama bou ahi. Chu kamusit jeh a, kanam kangailut jeh a, kapan hamham hi chula. Sopite ho, kasopi ho, kanaote khat Lhungdim, theologian, lekha them tah khat jong chun eideh jingin, mi ni, group a jong. Insung kingailut jeh chun, ka insung miten jong hethem hen ti chun kasei jin ahile. Hiti chun ahin deh jing uvin ken question khat phatseh a kadoh jing khat aum ahi e. Angi. Thil khat vang nei answer uvin. Pathen in Kuki Zo chate separate administration eipe thei diu vem? Na, important question hi. Bible toh kitoh poi, akitoh poi, Bible a um kha poi ti chu hiden jeng ahin, tampi pi reference ahin pe jiuvin. Kuki Zo chate na poimo chu kasei tai, muntin a noise hitauve. Achanvou diu lahpeh hitai. Mihem hi vaichat behseh ahile hin man umlou ahi. Lhagao lama jong kidam thei tahtah lou ahi. Lhepna hat ahi. Koiham tunia pahcha lei bol a kisugenthei nom ding sum le pai nei ahile. Pathen hing kahou e tia koi chun chi business abol nom ding ham na, vaichat jeh hi chu mem. Pastor hon gel uvin. I vaichat uva kile ngai e. Tahsa lama jong. Na Pathen un separate administration eipeh thei diu hinam? Ken vang ka Pathen in eipeh thei e ti kahet jeh a chulai. Chivai hung vil pau ni ijakai abol thei e ti kahet jeh a kabel ahi e, sopite ho. Tuni kho in sopite ho. Ban neilou kahipoi, chikah e, melse tah e. Kasam kakihoisa uve, kagenthei pi. Kadamlou dehset chun, lunggimna nasatah nei. Lhakhat a, vel ni ni sam kana tan chu o. Tua hi lha nga lang kathoi ta chu. Ipi jeh ham, sopite ho? Ipi jeh ham? Thil khat ichan got um hi e. Thi chan uva hile, akhang akhang a na, mite chotpha hi diu hi chu. Italian proverb khat aume. When the ship has sunk, everyone knows how it might not have sunk. Khatvei sei nge. Italian hon proverb hoitah khat anei uve. When the ship has sunk, everyone knows how it would not have sunk. Hepu. Kong khat chu tuia akhet lhum jou phat le mihon itile ana khet lhum lou ding ham, itile ana accident lou ding ham ti chu mi jousen ahe e ti chu. Accident masanga geldoh lou chu. Na. Chuchu eipao a ipi kisei am? Eipao a Haokip Khonung Lim kiti chu. Na. Italy hon line sentence ni jena sei chu eipao a line khat a kichai chu Haokip Khonung Lim kiti chu. Tunia Pathen eivil nau na, na nampiu natundoh vinge nei tahsan un ati chu. Pathen in kijolsah sah u chu mem. Sopite ho. Pathen in jong limit ahin nei hi chu mem. Chuni kho teng le chun na. Tunia kho Doctor Hegin chiva sei ho hi. YouTube a nahin le ngai diu chu. Nou bu nachup diu, kichai di ta chu. Gentheina nasatah ito diu hi. Tunia thu kisei ho ingaithem lou uva ahile. Thil dang aumpoi sopite ho. Pathen ibel ding ipen thah soh kei diu hi lamkai ho jong. Nangho hatna nabol thei chu nabol chai ta ima natohdoh lou piu chu. Min ima nasim lou ibou ve. Ken kahe chen e. Milen milal toh kakivop e, namlen namneo toh kakivop e, gamtin kache e sopite ho. Koi hiu kahe chen e. Chulai a iham nahi jeh a chu, min naja naisai lou ahi. Sopite ho, khonung lim dingin vang kanam kaphal lou. Hitabang chanvo Pathen in koima tia ana bol kha lou, nampi avilna. Kanam miten ihet lou uva inot thap diu kei kanop lou chu. Kei bouseh kavangphat nom lou hi, kanam pumpin vangphat ute kati. Kahin ngailut nahiuve sopite ho. Hijeh a kakisugenthei hamham hi. Ajeh chu kei Pathen hou katahsan pa hi na. Keima kahilou chu mem. Tuni kho na ang uva kadin ding jong hi. Kaneo lai kavet a hile impossible hi chu. Ahivanga pastor hon eituhilna chu Pathen in ijakai bol thei ti chu kakichinna apply kabol chu kahinkho a. Kapatep hi chu mem. Achuti ahile Pathen in itahsan jou chan a chu na. Pathen chu eia dinga lhingset hi chu. Kaseiyin tekahna ding dihlou jep maithei hijongle Pathen hi smartphone toh Nokia ithil choi jinga konin ga kihil leu hen. Nokia nahet uva, ringtone, abul laiya Nokia na, QWERTY pad jong hilou. Hitia hi number phone call bolna thei maimai ho. Nokia toh smartphone kikhetna chu ipi ham? Pathen hi, smartphone hi, hiche kachoi vanga hi thil tampi kabol thei chu. Ahivanga ken ka phone kamanna hi alhangpia, mi toh kihouna, YouTube vetna. Na, chuphat tengle note ima kakibolna, kakisemna. Hiche kalval a kaman behseh lou. Ahivanga inop le movie jong kisem thei chu hiche phone a hi. La jong record kibol thei, PowerPoint jong kisem thei, tampi bol thei um chu. Ahivanga ken aman jeh kahet lou. Pathen jong chu eihon na. Len a len hi chu. Pathen ihou vang uva, iman thei chacha kah bou uva ikihou jeh uva, itahsan jou lou jeh uva chu, ahina banga ihinkho uva ki apply lou hi chu. Pathen chu eiman igel gel bou bol dinga igel jeh uva chu, imachal thei lou hi. Sopite ho, Pathen alen e, athupi. Khatvei ding ute, sopite ho. Namit sing uvo, sopite ho. Mit sing ute, khatvei gel mong mong hitiu ve. Kanam pumpi un khatvei gel mong mong hitiu ve. Sopite ho. Koi chunga ikinep u ham? Tu chungin Prime Minister Modi hungin ipi eiseipeh bep diu ham tia hi, ama lunglhai lhaina dinga, icha inaoteu jong alungthim kap pumpum jongle maiso kipa mel iputsah uvin, ilamsah uvin. Eihon jong tamthei pen in i-op uvin. Boina umlouna teitei ding kihambol uvin. Ahungin development package crore 7,000, 8,000 ahung phongdoh in. Hiche laiya jong chun eiho chan ding behseh umpon, Lamka sunga jong project hon ding ahol u le ahol mo tauvin. Hon lou beh ding, ima bol lou beh ding chu la molpho ding hijeh chun kino teltul in Saikot PHC khu kaloinu natohna ahin, in charge ahin. Jo thei jo moina jouvin, jo lou sasa in ajo dan in ahonsah uve. Hiti bep seu chu ana hi bouve sopite ho. Ale, ahung pa chun koi Pathen ahou a, ipi hi ham, a Pathen chu ipi ham, nageldoh uvam? Aman ahou Pathen le ama chu akikhetna umpon. Ama chunga ikinep thei uva ahile, ama itahsan thei uva, ipi ham khat eiho phatna dinga, sei dinga igel thei uva ahile, ipi tile, chulai muna Pathen lhagao vilna thuphon hi ipom thei lou ham, ipom nom lou ham, inam pumpi un? Hiche vai Pathen lhagao, hiche va lhagao hung vil pai, Pathen lhagao jong tina ipom kate sopite ho. Hiche va lhagao hung vil pa hin inam pumpi u gal eisat gu dan aseiyin, eidinpi dan aseiyin, avantil ten eihu dan aseiyin, adih soh kei jing e. Ichihna jouse un gel jong leu hen sopite ho. Tuni khoa hi nang le kei chulai a lungmong a Pathen ihouna diu thu um naisai poi. Eidinpiu khat vang aume. Eihon he hi kihet mosah jongleng galmiten jong aheuve. Vannoi nahi e. Hinla, Koiham, kei kahi nadinpiu tia kiphong a chu, hoilai a kiphong am? Sahlang a kiphong am o, Kangpokpi lang a kiphong am, Moreh a kiphong am, KBC a kiphong am, KCC a kiphong am? Akiphong poi. Chulai lhagao hung vilpan keiman kabol ahi, kei kahi ati. Ati ahile, Pathen hinghou lou pa a kona kinepna inei uva, thupha in pohpeh inte tia igel thei uva, ikinep thei uva ahile, hiche laiya keiman kadinpi uve tipa hi lhagao boh ahi, ahi jong ahile, khat a kona ikinep uva ahile, ikinep thei diu dol thil ahi. Sopite ho, ilhoh pou, ilunggel u hoiya ikoi u ham? Maths khot jep u hitiu ve. Ahipoi, hichea lhagao hung vil hi. Hatchungnung, hingjingna Pathen u, Alpha le Omega, keima chu kahi ati hi. Bible a isim jing u, Michael Vantil, Seraphim, vanmite kisei jouse jong amin phah soh kei. Sopite ho, ipi dinga chu inot thap thap nalai u ham? Modi chunga ikinep thei uva ahile, Hatchungnung Pathen koma chu iti kinep mo ham? Hichea lhagao boh ahin sol ho chu, akiphong dinga ahin sol jeng u jong chu, sopite ho, Modi welcome ibol thei uva ahile, amaho jong chu, athusei ho jong chu igelkhoh thei u thil ahi. Ajeh chu, ikineppi pau Pathen amaho ahi. Hilanga athupi dehset chu, hiche ho hin sol a chu Hatchungnung Pathen ahi. Anop ada a hung kiphondoh sah ahiuve. Sopite ho, mit hah taute. Tou te. Tou te uve. Hitia hi, kalunggel a, kakingaiset a, lunglhahdaina kanei laitah a chu, Pathen lhagao vilna thu simdoh dingin kalunggel a thu hung kipen. Kahongdoh in, kasimin, Pathen in kalungopkaina jouse eisuhlhap peh e. Sopite ho, Pathen ngai uvin, Pathen kamcheng kahin simdoh ding ahi. Tua kathusei jouse answer kidonbut lou jouse chu Pathen in eihin donbut ding ahiuve. Lunggil tah in ngai uvin. October 6 nin Pathen in eihung vil uve. Hitin eiseipeh uve, veuvin, keiman thutep kanei jingin, keiman Abraham kakouvin, ahaosatna le apu apa gam, ahaosatna dalha a, akeuva keiman Canaan gam kajotsah ahin, akeuva keiman kakou ahi. Keiman achunga kinepna kanei e. Hiche hoilai muna kimu am? Kitepna kanei e. Genesis bung 12 chang 1 apat chang 9 isim a ahile, Ur kiti Chaldeans mite chenna gam a konin Abraham chu Canaan gam jon dingin Pathen in akouvin asol tai. Iti akou ham? Hamboh a hung kilang ham, athu a kilang ham, abil a asei ham, koima in cha ham, Bible a kisun pon. Hinla mu theilou Pathen aw ahi chu aman akihet e. Achuti ahile, eimite hileu hen ipi sei diu ham? Chuvang hi Satan hinte ti mai thei u chu. I doubt diu chu mem, tahsan kiti chu chu hi na, mu theilou Pathen ihou chu. Na. Hijeh a chu Abraham in vang doubt anei pon, Pathen aw ahi ti hin ngampel in second thought neilou in akipatdoh in ache tai, athusim iheuve. Hiche chu Bible a um hi, Pathen lhagao in ahung sei ahi. Bible toh kitoh poi natiu le dih poi. Bible a quote ahi e. Veuvin, keiman Mose kakouvin, anina ana ngai uvin. Ong, achaina chu hoi a hung hoi ahi, ana la nal hi. Abraham a kipan e. Moses ahung lhung tai. Veuvin, keiman Moses kakouvin, alengcha hina kona Pharaoh cha le thisan a kon ahilou vangin, lengcha hina konin keiman kakouvin. Aman, hiche keima thupeh joh chu angaisah in, atui neh a hinkho nomtah a, atui neh a hinkho nomtah a aman sangin, keima thupeh nit a genthei thoh chu anom jon. Hiche kathupeh anitna le kathupeh banga chonna jalin akitepna achunga kalhunsah e. Hebrew bung 11 chang 24 apat 24 kikah thucheng ahi e. Bible toh kitoh e sopite ho, Pathen lhagao in Bible ahin hetsah e. Bible a konin eihung hil uve. Aban a chu ipi sut ham, veuvin keiman Elijah themgao, keiman kana kouvin. Keiman thaneina a Baal themgao, themgao dihlou ho sumang dingin thaneina kapeh hoa kidintepi dingin keiman kana kouvin. Sopite ho, Bible choi hon sim uvin, lungset tah in First King, Lengte khatna bung 18 na chu gaveu hite. Lengte khatna bung 20 a konin. Bible eihon OV version khat inei uvin, CL version khat aumin. CL a hin akicheh be pon, OV version pa hi keiman hin simin kate. Chuphat in Elijah in jong mipi henga chun ahung kikhinna in aseitai. Sopite ho, Pathen ngai uvo. Phat itih chan mong mong nanghon lungni nagel jing jeng nalai ding u ham? Question kidong ute, Kuki Zo chaten tuni khoin. Lungni ikeng uve, lungni chu ipi ham? Hiche laiya Pathen lhagao vilna hi, Pathen lhagao mong mong hinam, hilou ham? Pathen lhagao ham, thildang ham tin lunggel ni inei nei nalai uve. Ngampel in iphongdoh naipouve, sopite ho. Phat vaigei ding ahitai. Ihetchen loi loi u ngai uve, ipatep uva, inam pumpin ipom loi loi u ngai. Hiche question hi, tuni khoin Elijah in eidong uve. Phat itih chan mong mong nanghon lungni nagel jing jeng nalai diu ham? Pakai kitipa hi Pathen ahi a ahile, ama chu hou jeng uvin lang, ahilouva Baal tiu jongle hou jeng tau. Pathen lhagao ahi, eihung vilpau in, nanampiu katundoh ding ahi tipa hi. Pathen lhagao mong mong ahi, ahilou, phondoh phat ahitai, houbung hon. Kanam pumpin phondoh phat ahitai. Pom phat ahitai. Ijakai ibol chai tauvin, ichol tauve, ima kachom poi. Patet phat ahitai, challenge. Elijah in challenge eibol uve, kei bol ahipoi, sopite ho. Itia lungset i dot dot a kithi chai ding ta, ibol ngai ngai ibol uva. Isei ngai ngai isei uva, ima don don a ichina na diu ham, kokhuai khit got u hita chu mem. Tui kong ijo a kasei ta chu la, kong lentah tui a khel ding kon ihiu bou chu mem. Ilhuh bou chu inga diu ham. Ilhum chai vang kikhel phat ding le. Tunia kathusei ho hi velkou thei hung hilou ding ahi. Sopite ho, igenthei sot tauve. Pathen gam katundoh ding ati leng tungdoh nante hijongle suhchom thei ahi e, tahsan na jal a. Suhtom ute. Elijah in jong Ahab khang laiya, mipi ho chun, Ahab in Baal themgao ho promote ahin bol a, Jezebel in Pathen manchah lhagao, themgao ho aban tha tha a chu. Elijah jong kicha kisel le le hi. Elijah chun, phat itih chan mong mong, nanghon lungni nagel jing jeng nalai diu ham? Pakai kitipa hi Pathen ahi a ahile, ama chu hou jeng uvin lang, ahilou vai le Baal natiu jongle hou jeng tau. Sopite ho, ken vang chilaiya Pathen hung vilpau hi, ineo va pat a in hou Pathen mong mong ahi ti hi kicheh sel in kahe e. Eihung vilpau hi Pathen mong mong ahi ti hi kaphondoh ahi e. Houbung hon phongdoh tauvin, ahipoi natiu jongle ngampel in sei u tiuvin. Suchen taute, akichehna khat bol u hitiuve. Ahivangin mipi in Elijah chu thucheng khat beh chan jong adonbut pouve. Kanam mipite ho, ibola tuni khoa kei bouseh neipensah sau ham kati chu o. Houlhacha ho jong, eihon soma khat ipeh jeh uva chat thei hiu chu. Nanam khankho diu gel uvin, ken tuni khoa inam khankho ding kamu chen ahi. Pathen lhagao vilna hi ipom lou uva ahile upai dang umpoi ti hi kaseipeh nahiuve. Hiche doudal a nalhem lhem ho nalhen diu ham, keiman kasei hi nalhen diu ham? Kei kanop vanga hung ding kahilou ahi, pastor kahilou ahi, doctor kahi kakihet e. Hinla Pathen in, nahina na status kaman ding ahi, ati jeh a chu, henge Pakai nang neipeh ahi tia hi katin, kanop lou sasa katin ji ahiboi. Sopite ho, nalhen u ngai e, ajeh chu, ikhankho diu hi bing jeng ahi, muthim tabang ahi, kihetmosah pou hitiuve. Mi khat in uilut anei a, akihetmosah a, lou anunu a, Agu a thoh thoh tabang ihiu chu o. Mailanga inui hamham uva ilungthim u kap hi chu mem. Panpi ngai u hi chu. Panpi ding chu aumlou hilou ahi. Anat dehsetna chu panpi ding hung ta a ipom nomlou pau hi, ivangsetna diu hi. Sopite ho. Ahin pom, apom jouse jal in Pathen kathangvah in, hinlah nam pumpi kikhelna dinga hi Pathen in inam pumpi u angailut chu la, inam pumpi u a vangam lut ding adei a, inam pumpi u a tundoh ding adei jeh a chu, ipumpi uva ipom u ngai hi. Ichan hi dinga chu, avel vel a kei eidinsah hi. Pakai themgao lah a, keima changseh in eikihinghoi ahitai. Baal doi themgao ho vang, 450 jen alhing uve. Elijah jong akilhaset e, mipi ho masanga, sopite ho. Kei jong officer kahi, doctor kahi, sopite ho. Mihem hinan, Pathen ho ngen kihi chu mem, doctor ngen kihi chu mem, specialist jong tampi nei chu mem. Ibola kei bouseh chea kahung hung jing ham? Kakingaiset kom u hi chu mem, sopite ho. Ijeh tia le, chulai mun hi, kaloi kapai ten jong eihethem peh lou ham kati nom hi chu mem. Ajeh chu, jan hi dunga kipan hitalou hi, gal jou a pat a hi, thutah pa hi kisei jeng hi chu. Sopite ho, Elijah jong achangseh ana hi e. Themgao lah a jong keima changseh e kihinghoi ahitai. Mipi ho vang athip uve. Mipi ho ibola nathip thip jeng u ham? Sopite ho, Pathen in lunggel napeh u chu la, lhagao nanei u chu mem. Rom bung 8 chang 16 a chu. Pathen lhagao toh, nang lhagao chun Pathen chate nahiu chu, witness abol chu la. Hiche pa chu mangcha leu chun, Pathen a kon ahilou nahet diu chu o, hansanna napeh diu hi chu mem. Hitin asei tan, sopite ho, Elijah in, phat itih chan mong mong nanghon lungni nagel gel jeng nalai diu ham, sopite ho. Tuni khoin, ngampel in dong taute, sei tau hitiuve sopite ho. Challenge bol hitiuve, chulai a Pathen lhagao hin, tohnom anei e, inam pumpi a ipom u ngai e. Hiche doudal, houla cha ho jong, kimaitopi ngam u hitiuve, dong hitiuve, sopite ho. Pathen a kon ahipoi natiuva ahile, cheuvin lang suthip uvin, amun tah a. Chulai a hung jouse hi, Pathen lunglou lama chon kahiuva ahile neihung sudih uvin, gal a konin seisei tahih uvin. Kimuto ute, kihou ute. Elijah in proposal anei e. Mipi ho ima seilou phat chun ipi kichat anei u ham? Ahab a kichat u jong himaithei hi leng Ahab. Pakai themgao lah a, keima changseh in hi eikihinghoi ahitai. Amaho le kei din bongchal ni hin kailut uvin lang, amahon bongchal khat kilhen masa uvin tin, that uhen lang, asep tel jou teng ule, thinglom chunga khun koi uhen. Mi vang ati theilou diu ahi. Athusim hetauve. Baal themgao 450 chun, jingkah a pat in akipan uvin, a Pathen akou tauve. Nilhang lamkai chan in akouvin ahung tapon, achem aki-at uvin tahsa thinai chat chat uvin Baal them Pathen akouvin ahung tapoi. Hiche chun Elijah in, "Aimu khat tou hinte, avah le khat tou hinte, na Pathen u chu hapen in peng uvin," ati nalai chu. Sopite, ken kasei chu tuni kho. Hou lhacha hou hin hon chulai iboipi jing lai uva i society u kichai ding hita chu mem. Kalungdong ahi. Kalungdong ahi sopite ho. Tunaicha jong chun na, i society u phat dan lou dan seng kati kasei tan. Tu jeng in jong jan hi jong chun khat kajen chai jou pan pan in kum 14, li chapang number 4 kikap a, hepatitis C vei a, agu achang nai chu o. Na khat kajen dam jou, adang hung kit. Tunaicha in jong, numei chapang khat, akikhai lih dinga, a room a che a, akikhai lih lai, akikhai lai tah chu, asopinun ajah phat a del lut le, ana thi man lou. Kei duty ni hin, ahin call uvin, admit kabol uvin. Pathen jal in adamdoh e. Athusim chu kidah um tah hi sopite ho. Kum 16 chapang ahin, apan asuhset, kingaise a. Kikhai lih hi sopite ho. Aning kasei dang kati. Anun jong aphalpeh nalai. I society u hi sopite ho. Tunaicha in jong sot nailou lhakhat lhani masang in na. Sopite ho. Apa jong jail a um tai hepa, hepu. Ai man tauve. Tumasang in jong chapang numei khat ahin pui kit uvin kei koma. Anu neo in kijoh dingin amangcha in. Hitichun, ama thusei a konin, ama tabang bang numei 50 lang chu hitichun amangcha e tin akisei. Sopite ho, operation kabol jing uvin, hapta seh le District Hospital hi operation kitim jeng sun le jan a kibol ahi. Kichu tho jeng hi operation atam jeh in. Imi sa teu sun le pai neilou jeh uva tam thei pen kibol got jeh chun. Operation theatre a hin mi nga ki operation ahile khat chu HIV ham, hepatitis B ham, C ham hi teitei ji hi. Doctor ho hi, rik surgeon ho hi, thisan naisan a kathen lou jeng thei di dinmun um hi. Kichat um tah, kida um tah hi sopite ho. Phai a katoh lai chun, lhakhat a khatvei tabang positive, hepatitis B ham, C ham, HIV ham khat chu aum hamham jin. I galmite ho lah, ti mai ute. Jat dang ho lah. Hiche ho aum phat teng le, tijat thei lheh jeng uvin, alut le lut ding jong akisem mo ji uvin. Athom thom in van akithom ji uvin. Chulai kei ma doctor hon vang kangeina se tauvin. Ni le thum um jongle kijom jel jel in kalha jing ji uve. Na, kitham mun val ta ho kisa lou hita chu. Ahivanga jat dang ten chutabang in phat le tijat chu. I society u dinmun hi chuti bou chu sopite ho. Jan phat le New Bazar, New Lamka gari tol tang kei katol ji chu ka duty kichai jongle na. Numei pasal angol va um chu mem. Ipi bol u ham. Jingkah vai ichi ahi jongle na parking lah a, ajoh gu um hi chu mem. Tunai chan school khat anti drug campaign kachen na. A teacher hon ipi sei ham, counselor nu toh kakihouvin, achapang ho chu. Anu le apa ten high school chapang chu khamthei in pohsah jiuvin, loi ho koma johsah jiuvin. Chiva supply chang lou ho chu che uvin, Tuibong gate lah khun, ading ho atiu ham, ipi ham khat amin chu kahaimil uvin. Nupi ho ading uvin, sum kipeh toh, akilah toh, kitoh chet chet. Mi mu man louvin jong akipe son jiu. Numei kijoh kiti hi Sodom le Gomorrah tabang hita hi society u sopite ho. Khamthei jong vannoi a kihe jouse gamsung uva um tai. Sopite ho, inam sung uva thilpha um sunsun chu, chilai mun a itaona mun u hi bou chu mem. Chilai mun a khamthei bol, noti, kisempha mi ijat um hitam, sopite ho. Ahile chilai mun kihop nei sunsun u chu ipi ati ahile, houbung hon nave u ham o, kahethem lou chu mem. Maths alut poi. Ngailutna jao poi. Nam ngailutna jao poi. Hiche tah khat um sunsun hi, ipi tile, chiva che che, nathiu jong kivui lou ding, nakinodoh diu, adu dan asei u ham. Nalhoh u bou va ipi cheng ham kahet lou chu. Chilai mi nitin a mi kisempha chu la, kei kadam lou ho jong adam jou lou ijat, taona dam hitam, Jesu mina. Jesu mina mi kisudam hi, evangelist ten in jong. Phat dang lai, thu kijah son lai, YouTube um lou lai hile vang, nanop nop sei uvin. Namit tah uva namu chu la YouTube a, Jesu mina man u chu la. Ache thei lou pa live a namu ding uva so chu la. Hiche nasan chu nadem thei u ham. Hiche boipi jing lai uva na society kichai ding ta chu la. Tua kasei jouse chu koi mopohna ham. Sopite ho. Duty kache jin ven. Chate ho, naote ho, damlou ho, phone ichoisah uvin, iche che nauva na. Phone choi dan jong ikihil diu chu mem. Phone gu chu a effect chu kum 5 kum 10 jou phat i society uvin ithoh jou lou diu hi. Chapang donnopna nanei uvin, kadamlou ho jong achateu adonsah uvin, anun phone khat achoi in, naosen in kipo uvin, anaosen in khat achoipeh ji. Kalahpeh phat le naosen chu tangtel kisih chan abangin, iham khat abang jengin na, alen deu ho chun jamo isei khum ji nalai u chu mem. Bible memory verse ihil diu chu mem ichate ho na. Phat danga, Daniel khang lai le kasei in, Daniel chu nikhat a thum vei vei tao chu, tulai khanga Daniel um hile, nikhat le gup vei vei atao ngai chu. Lhepna hat ta chu mem. Keiho doctor hon antibiotics kum 5 masanga kaman ho chu tua kaman theilou tampi um chu ajeh chu. Natna hi alim kikhel jin tin. Itha jou pa chu alim kikhel a, ahat cheh hung kisep jiuva. Damdoi dang new generation. Na third, fourth generation kaman u chu keihon antibiotic. Tunia Pathen thusei hon 1980 lai ana topic level a thu nasei sei uva hile, iti chu tulai khanga Satan hibanga chingta a. Hiche hi galmanchah aman hoi, iti man ding ham naseidoh theilou uva le natoh diu natoh lou hi chu mem. Charlie Kirk tu masanga martyr pa chun ipi sei am? Na pastor in pulpit a thu sei a, nangma hinkhoa nopmona mong mong nanei lou ahile vang chu pastor pa natoh ding akitoh lou ahi ti chu. Pathen thusei chun nahin prick ding, nahin sut ding. Tomo, dingmo a nahin koi ngai chu. Tulai sermon hon ngainom nom ding thu kisei uva, nom sel sel a houin a itou uva, inui lhah da da uva isei uva le. Tuni thusei pa chu them tave te, ipi sei am tile kangaimil tai. Chutabang bou uva chu na, ingainom nom ikiseipeh u, akhang hita lou chu mem. Hatah a itao diu, an ngol a jong itao ding u, ichateu Bible memory verse ihil hil diu, phone ipeh uva in dot tha bou hi, ikana diu hung hi di chu mem. Achuti ahile, chulai muna taona mun um sun, mipi kikhelna, damna, muna san hi, naboipi uva, boipi ding society a pa, tel deh mo deh pi khu, ipi itiu tam? Chulai jong i support ding u, i kipachat ding u, i hung tao khom ding u, i houbung jong, i mi sate i vet khom diu chu. Chuchu chi di dan hangpi hi chu mem. Lamkai ho jong, nabol thei jouse, nabol tauve, salang lhanglang te jong, sopite ho. October 5 chu ipi ti tam? Na, ipi ti am phai a, Haomi Federation hon ipi bol uvam nahet uvam? Iti ni chu tam, ahe na um uvam, ipi abol uvam, Haomi Federation hon, October. Ahe na um uvam? October tarik 5 ama chu na. Song Indigenous Pillar ti khat atun u chu phai a. East Imphal a ho. Chea chu ipi ti am? Federation Haomi hon, chea chu Manipur mi mong mong lah a, Manipur mi mong mong ho, hicheng ahiuve ti list asut u chu. Asut uva eimi mong mong khat cha ijao talou chu. Ijo eimin pha pau TIM, adong ti Manipur pa jong. Meitei te toh ucha kahi tia, achi chi vanga ama min jong jao talou chu. Salanga, phung khat cheh hijong leu hen, ka Zomi e kiti ho loi phai chi nom ho, ka Kuki e ti ho loi phai chi nom ho, ka Thadou e ti ho loi, AKT kiti ho gei koimacha min jao lou chu la. Manipur mi koima i um talou, kichai deh hiu na. Koima ni dei talou piu va sopite ho. Na future um talou chu mem. Eiho golpha pen chu Pathen bou hi. Sopite ho. Aman eidalha nai pouve, eidalha hi ve jeng uve. Eidalha lou diu hi, eitundoh diu hi. Veuvin keiman Noah jong kakouve, kana kouvin hiche chonsetna le nopsahna mang ho lah a konin keiman kakoudoh in, hiche nopsahna ho sangin keiman thupeh anit in. Gentheina akilhen in, kathupeh nit in, kum 100 val genthei tah in hinkho amangin, ahin veuvin, Abraham kakouvin, kathupeh athon pon, ngai uvin sopite ho. Abraham kakouvin, kathupeh athon pon, keiman Moses kakouvin, achunga kakitepna athon pon, keiman Noah kakouvin, achunga kakitepna bangin huhhing in apangin, keiman Elijah kakouvin, Baal themgao ho lah a keiman kamolpho sah pon, athupi pen chu chulai hi veuvin. Tunin keiman nangho kakouvin, nagalmiteu le nangho dou dinga hung kisa ho maiya keiman kajumso sah pouvin, kute mate. Hiche sang chun kangailutna o cheng jahna naneilo tauve, Pathen loupi hen. Keiman Abraham kakouva, ale soma phatthei kaboh bangin, Moses chunga kakitepna bangin, Elijah themgao chunga kakitepna bangin, Noah chunga kakitepna bangin, nangho chunga kakitepna jong khatcha thon ponte. Amen. Sopite ho. A flow chu nahet them uva? A flow chu nahet them uvam? Abraham chu Genesis a kisun hi chu na. Abraham thusim Exodus chu Moses a hi chu. Moses thusim chu Exodus a kisun chu. Noah, Genesis. Hung peh a, tuni khoa hi continuation a hin sei chu. Hiche ho jouse chunga kana kitemin, kabulhit soh kei in, tunin nangho chunga kakiteme ti chu. Pathen loupi hen. Koi ham tuni khoa hitabanga kitem a? Modi chu hung ngaipi nahin tepi uvam? Sopite ho, KZC hon answer neibol uvin. KIC hon answer neibol uvin, Zomi Council hon answer neibol uvin. Modi in ipi nahin kiteppi uvam, ima thep lou chu. Van le leiset sempan, Bible isim jing paun, Genesis apat Revelation ahua haikhum pan. Nangho chunga kakitepna kamolso ding ahi ti chu. Chuchu inot thau vai le hoilang isuh mong mong diu ham. Hebrew bung 2 chang 3 chang 4 sim tau. Hitabang huhhingna thupi hi Pathen in avantil te ahin mancha, ahin sei a, mihem te ahin mancha, keiho ahin mancha, van ahin sei, kahin sei son u hi. Inot thah mong mong vai le hoilang isuh mong mong diu ham atia Paul in Hebrew mite challenge abol. Sopite ho, challenge kabol nei uve. Hitabang kiphonna thupha kitepna hi koi kitem ham, Abraham Pathen ahi, Moses Pathen, Noah Pathen. Eiho dinga kitem chu inot thah diu ham. Ahipoi sopite ho. Nang le kei chuvang sese in inot thah pouve, Pathen min kathangvah in nahung jal in. Hinla nampi kitundohna dinga vang, inampi pun ipom hung ngai inte, sopite ho. Chuchu Pathen anga ahipouve. Ipi jeh in, sopite ho. Hiche thuguh jong hi keiman nahil kit uvinge, ngaipha uvin. Atahsan lou ho dinga kasei hi, ajeh chu amahon Diabol mun ape tauvin, hiche Diabol mun apeh nauva chun, tahsanna lhadai ding le tahsan lou ding kigel lhahna lungput in alo dim tauvin, kigel lhahna nei tauve. Sopite ho, tuni khoa, tua thu kiseidoh jouse, Pathen lhagao vilna hi, tahsan theilou, tahsan nomlou nahile, nangmo hin dih behseh poi, Diabol natoh ahi e, na fight angai e. Diabol nakijosah tina ahi, chuchu laitah chu namo nahung hi ding ahi. Ajeh chu, hitabang thanei tah thusei hi, lhagao gilou nabol ngai thil ahipoi. Pathen bou in authority neiya thu asei ahi e. Tunin keiman vannoi dinga kapeh kathu, Bible aseina hi. Abraham kakouva kakitepna kapeh hilou ham. Keiman Abraham kakouvin, phattheina kaboh masapon, Lucifer in asei thei thil ahipoi, sopite ho, Pathen ngai uvin. Kathupeh nit dungjuiya kona keiman hiche phattheina chu kapeh hilou ham. Kathupeh ati hi e. Pathen in eihon thupeh einei uve, ipi ham chuchu ihet u ngai e. Moses kakouvin jong nopsahna kona genthei tah a, patepna avel vel a sei, vel li aseina hi hiche thucheng line hi. Tu chunga chu na, kakouna chunga katep peh alhung ding ho jong aman ahedeh pon, tahsanna kiti chu chu hi sopite ho. Pathen in hung vil mong mong ti chu ihet them uva ahile itahsan u angai. Itahsan teng le ahung lhung ding chu Pathen ahe mama jing e, hijeh chun Pathen keiman kahe nai avel vel a sei chu. Hijeh chun sopite ho, Moses in Pathen in ichan apui ding ahedeh pon, hijongle Pathen atahsan jeh chun asei sei abol chu akin in akigel e. Hinla kathupeh anit jeh a kona keiman phatthei kaboh hilou ham, ahi e. Hiche Noah in kong atoh khu nop dinga nagel uvam? Na, kum ijat sung Noah in kong asem am? 120 years? Dih am? Kum 120 sung kong hung kisui chu nomlou beh di chu na. Ahah di dan, aphat jousea, min ahin tilset set kit nalai ding na. Kei tu chung chu, nikhat vei thua kangailut cheh le kha, thim kagol kapai ho cheh, Pathen la, lama kipet cheh. Mi lin, ni thum sung ei gudu chu o, kitho. Amanchah u. Khat ahi chu kicheh jeng ahi, nasatah in eisun lha jeng uve, ka journey sung sese a chu, WhatsApp a kakihou den u chu. Kalunghah dai nai den isei di, dimset jeng ahi. Hinla, Pathen o, hitabang thupi hi, iti ken, kanot thah pi ham. Na, kahe chen e, lunglhadai thei kahipoi. Tuni khoa nang lunglhadai thei nahipoi sopite ho. Nahung hi nabol kha e. Na, Elijah jong achang ahi. Noah jong chu khanglai a chu min aneo uvin, adon uvin, akichen uvin, akichensah uvin, chen jong akichen uve ti e Hebrew a. Hinla ama chun, ama le insung miten Pathen abel uve. Thil bai hipoi sopite ho. Kei jong ka family a struggle kabol le nangho jong nahet nei soh kei diu hi. Hitabang thil hethem hi Pathen alhen chom ho hin nom asah jilou, tam jilou ahi e. Iha pan diu hi lunglhadai thei pouve na. Kahin chai ding ahitai sopite ho. Moses chunga jong kakitem in alhung tan, Pathen avel vel sei tan, vel li aseina ahitai sim taponge. Tun, nama uva nangho, ijua answer kahin bol ding kati tua in kan answer ding ahi. Ipi ati le eimite hi, tulai tah dinmun a hi, hoilai mun a chen um jong leu hen sopite ho. Lunggil a hi mihon, thetna inei u hi ti hi het diu hi. Ajin doh lou hon nahet lou diu chu. Na, jan hin, jong, phaiya cheng, Pangal ho kaloite khat, alamkai u khat, seileng nahet diu hin. Tampin nahet mai diu kasei lou ding hin. Golpha Pathen eipe. Aman jan kim chun kakihou lhon in. Achuti ahile, tu chunga hi Pangal ho jeng jong chu Manipur mi hilou a, koidoh ta chu Haomi ho loi chun hase lheh jeng u chu. Eiho keu hilou a. Adei dei u Manipur mi a kikoi u bana, eiho jouse toh Pangal ho chu eidei lou ta chu men. Jia iman na lamkai khat hin tin, thu pha pha isei peh ji chu. Mipa mi kitup ahi. Kasei in, ale, phai sunga, iti mong mong ahile, keiho toh hin, Kukite le Meiteite chengkhom thei ding vang, ken vang kamu tapoi, lampi umin kamu tapoi, tin nagel am atile. Ahi nai ati nom lou chu, eiho ni dalhah lhah jeh chu, amaho toh chengkhom diu, aho phul u chu. Pangal te hin eiho chenkhom hi lungmong u hi chu me me pu. Chuti lou ahile, eiho eisugenthei masang uva amaho khu abol masat got joh hi nalai hi chu. Planning chu, ana feel u. A in uva, in sa di jong Pangal ho man nom talou u. Na, Pramod kiti pa ho loi khun, Lipun ho loi khun. Meitei ho, in sa ding chu Meitei ho mama na sa ding ahi ti chu. Achuti ahile Pangal chu service la nei pouvin, MLA la nei pouvin, ipi neh diu tam. Ana genthei man u hi, hitoh gal hung um ahile. Ahi dan dan a amaho chu, agol phat bol vang a chu future neilou tin. Keiho ki separate doh ding tai kati phat phat kap nom jiu chu. Eingai u chu me amaho hin. Hijeh hin, jan jong kasei in. Kagol kapai hon la, ken la ima thilse kabol pon, gol le pai tampi kanei in Meitei ho jong, doctor kahi khompi. Tu, thunop nung beh sung chun nadam dam hinam khatvei beh eisei u le phal kilom ahi. Koiman la, hello jong eiti pon. Achuti ahile, keiho vang chengkhom theilou mong mong ding vang kahitai tin kagel lhai kati chu. Kaseipeh chu. Hia hi sopite ho. Na, agilou chu gil tou jongle, ami lha mo khat le ni golpha ho loi chun, naphat u hinam tia chu kihou phat vang hi tho hi chu. Ahivanga kasei nom chu ipi ham sopite ho. Ami a eithet u hitai ti chu kihet diu chu. Na, welcome kihi talou hi ti vang chu nahet diu ahi. Mi pha iti ho loi jong apha tapouve. Ana kihil set e gam u hitai. Hijeh chun phai lhangai i um uva, option dang nei a i koi koi nalai u, option khat a i koi koi thei nalai mihem i um uva le mihem nahi lou maithei hi sopite ho. Na, phai sunga kalhei lut lut ho jong chu min anot thap hita chu, achai chai na le alhan khu jong hi hung hi maithei nalai hi. Sopite ho, eiho dinpi pa hi ana sai in, kinepna thon, kinepna neilou a hinkho mang thei ihi pouve. Kinepna lenpi nei uve, sopite ho. Hijeh hin, option dang aumlou jeh a chu, option um pa chu ha ve lai vel u chu eiho duty hi. I galsat neu thupi pen chu, GMFDI na dem diu ahipoi, houbung ho jong, pastor hon jong, tuni kho in na Pathen u na bel ding u, chua nahung nom hiu jongle, nam na ngailut a na nu na cha khankho ding na gel uva le na dilsuh diu na um um na na tao diu ahi. Ajeh chu future um talou hi kasei hi. Tua hi athip sunga hi, SoO group toh Government of India jong dialogue gangtah um dinga kei jong kana kinep ahi. Na thuchi dan chu tuchan hi delay hi nalai hi, ajeh kihelou hi. Mi moh tou thim thim hilou hi. Galmite kihou jinga iti le, chiho hi suhchimit a, suhthip diam ti hi alunggel uva um jing jing ahi. Eiho dinga thilpha gel koima cha umlou hi, Pathen bou hi sopite ho. Hijeh hi, nam na ngailut a future na khohsah ahile, na dilsuh a na tao ding ahi. Chimun vang na dem theilou beh ding ahi. Koi hile ka nam ka ngailut kiti jousen, chi hi na dem theilou ding ahi. I nam sung uva thil dih um sun. Tua kinepna um sun chu chi hi e sopite ho. Van miten na kipaopi uvin, na hetpi uvin, vantil hon na lhonpi uvin, ven sopite ho, ajeh chu tua nama uva nanghon nangho amasan che tapouvin natin, promise ahi sopite ho. Pathen ka thutep thon lou ding ati chu na, dih am na sa uva mi jua ka simdoh chu na. Bible a jong ana kitemin khatcha thon pon, eiho chunga jong akitepna thon lou ding ahi. Akitepna khat kahin simdoh ding ahi. Tun, nama uva, nangho amasan che tapouvin natin, declaration ahi. Ong. Na lhonpi diu le, na makai diuva, na chena tin uva, na pui diu, Michael vantil thanei tah, thahat tah, nama uva kai, na makai jing diu ahitai. Declaration hi, thuneina declare kibol e, lengpa khat in, hiti ding khati ding ati chu. Divine declaration ahi sopite ho. Tunin nangho van miten na lunglhaipi uvin, tunin leiya miten musit le kidah le thet in na um uve. Sopite ho dih am? I Pathen un eihet chen u chu na. Eiho i kihet chen lou piu chu la. Ahi dan dan i tho tho nalai u chu mem. Ahivang ken ka het chu la themkhat chu. Ka jin le vale, mi hon ei thim mong mong ve ti ka het chu. Chilai a ngakul tabanga pon sunga um hon nahet lou diu chu mem. Tolanga i um a, mi toh i kibol phat le kon ipi ham kihe chu. Pathen chunga kona in ve le ahet chen dehset chu. Ei kidah lamlam jong kahet lou Pathen in. Ei musit maimai u ham kati le mihon kidah jong eina kidah u hila, Pathen in kidah le thet in na um uve ti chu mem, dih hi chu mem, sopite ho. Chi hi anti-Kuki-Zoism kati hi chu mem. Jewish ten Pathen nam deile nei jeh uva anti-Semitism kiti a, tuchan geiya athoh jing nalai u thil hi chu. Tua kahin simdoh pa hi thupi hi. Chuteng khu le kipah uvin. Na, min na thet bol phat teng le kipah uvin ati chu na. Advice ahi ti. Lungneo pouvin. Lungneo pouvin sopite ho. Tuchan kathusei jouse chu gel leu chu mihem hi na, na imut thei lou diu, na kah diu chu mihem nahi uva ahile. Lunggel thei nahi uva ahile. Na. Ahivanga i Pathen uvin. Chutia min na bol teng ule kipah uvin, eibol uve, i kipah diu hi. Vana hing jing hatchungnung Pathen chate nahi tah jeh uva, hiche vannoi miten nahot uva, namusit uva, nathet diu mong ahi e. Kichehsel ta chu na. Nagaland a, Kuki Zo chaten jong, Kuki chaten tiu te jong, ana kingai uvin. Nangho jong nahop tha jeh uva min nahot u ahi. Keiho min mo jeh a nangho hot nahi pouve. Nangho nahi nau sotpi hitai, kana sei hitai. Ong. Jongle, Pathen nam deina ni jeh a, i um um nauva min eihot diu, eithet diu hi chu. Hichu i lom man diu hi. Hichuteng khu le kipah uvin, van miten nakipapi uve. Nahetpi uvin, vantil hon nalhonpi uvin. Nalhonpi teng ule, hiche atil seuva vantil gilou ho khun na-engsetpiu ahi bouve. Na. Eimusit te ho khu vantil gilou ho manchah ahitai, sopite ho. Athupi dehset kasei ahi tui. May 2023 June a kamudoh a chulai kana sei tha chu ipi ham. Pathen hi akikhel ngailou Pathen ahin. Israel te imacha hilou, amalang anunglang avet u jongle bingchet sohchanga na um ho, ahuhdoh ni mong mong umlou ho chu. Vana kona Pathen hung kumlha a, kidang tah a Pharaoh thanei tah a kona, galsat loupia independence ana musah pa chu, akikhel ngailou Pathen ahin, hiche chun eiho ihung vil tauvin, hiche pa chun formula akibang bangin abol ahin mangcha in, Sinai mol a Moses ahung houpi jing bangin, Sinai mol dingin, hiche lai mun, GMFDI mun ahin lheng tan, aphat phat in eihung vil uvin, eihung pui uvin, eihin pui galkai diu ahi tia kana sei ahi. 2023 chun. Tumasangin MCS kaloipa khat in ahin dongin. Achutia ahile, Sinai mol tabang ahi ahile, koi chu ham Moses di anti ta chu. Ahin doh chu. Na, ahin tahsan thim thim kakihou hou jiu chu. Officer ho toh kakihou jing u chu tulai. Lunggel kikhelna khat aume Pathen in mi lungsuanna atong e. Hetnomna lunggel min anei tai. Moses chu kahin hetsah ding katin janlhah chun. Verse 77 na chu ana simin kati hi. Moses banga thaneina pe eiho lah a evangelist pu ahi. Na. Ken 2023 a kana seidoh sa chu tunia hi Pathen in avela namdetna hin nei hi. Verse 100 na chun, keiman kami Israel te kana pui lai nikho ngailou dinga neigel ham. Pathen jong emotion anei e. Pathen in eiho het jou hoi hilou chu. Psalm number 21 chang 1 a vannoi leiset le sunga sim jouse keima ahi ati chu. Hiche keima nei pa chu, hiche pa chu, mihem luma hung kisem a Bethlehem a gei nei ti jong amu lou a, ganang kong a hung peng thei kit chu mem. Na, iti hithei mong mong ding ham. Mihem lunggel a hithei lou jeh a nasan thei lou chu. Hiche pa mama chu vana galtou kit a, tuni kho a lhagao a ihung vil kit uva ahile mihem ten. Chulai mun, ima hilou mun tah a, houbung hija um a, Pastor Reverend Doctor hija um a, iti le, chulai mun khel khel a mimol ho lah a hung kiphong ham. Hethem hahsai. MPS officer khat chun, aseiyin kakihou jiuvin. Aman, Ogin, nang vang kahin tahsan in, lekha them nahin, hinlah, chulai a um ho vang khu, lekha hepouvin. Athusei ho lah a thei in kakoi poi, anti chu kahin hou phat a chu. Achun ken kasei in, achuti ahile Bible a hi nang na Bible sim ding hi khatna a Moses sut sese khu nasim ding, Paul sut sese nasim ding. Atah le Solomon sut toh nasim ding. Adang sese khu nanga dinga sim tah hilou e, jesu lekha helou ngen in adang sese khu asut u hi. Kati pe chu na. Pathen a manchah nom chu, na lekhabu atamjo khu lekha lou hong in sut hi chu mem. Ti chu kati chun ka answer pen. Hijeh a chu, mihemte lunggel toh kibang lou hela Pathen in hung vil tah jeh a chu ingol gam u hi chu. Na, ingol gam u hita intin, hijongle, Pathen in, keiman Israel te kana pui lai nikho ngailou dinga neigel u ham. Eiho tabang ba emotion, eingai jiu chu Pathen in, nangho toh kimuto ka ngah lele ti ji chu chu vang chu na. Thupi dan dan chu. Ahin, tunin nangho nachang tauve, kipah uvin. Sopite ho, amaho ana puina bang banga eiho eipui pau hi chuvangin aphochen e. Athupi pen khat chu hitai. Ahin keiman kajouvin, ahin tunin lhagao va nangho chunga naumpi diu le, nalhonpi diu le, keiman nahung vil diuva, cross a kakitepna kajo banga, lhagao va kahin vil ding nikho, tuni nangho kavil ding nikho hi kakitepna. Keiman kahin chuhpi lhing tan, keiman kajou tan, hijeh chun tahsa kamilhen Israel te chunga kakitepna kajo bangin, nangho chunga jong lhagao va kahin vil a kaumpi jing ding ti, kakitepna keiman kamolso tai. Sopite ho, chulai hi athupi nai ipi um ham. Cross a, athi a, ahung thodoh a galjona thusim phongdoh lhagao chu ipi hi ati am? Pathen a kon lhagao ahi. Hoilai a kisun am? First John bung 4 chang 2-na. Holhao ho chu hon ipi nahin seipeh uvem? Amahon anasei chu First John bung 4 chang 1-na. Lhagao tapou tahsan hih uvin. Vannoiya lhagao themgao lhem atam tai, tia chu. Asim jiuva, anina pa hi kihetmosah jeh a eisimpeh ji lou chu o. Hijongle, anina pa chu a number one chu answer abol hi chu. Anina pa chun, lhagao tahsa a Jesu Christa hung pen a athi thu seiphong a lhagao chu Pathen a kon ahi, ati ahi. Cross a kakitepna kajo banga lhagao a kahung vilna nikho, ati ahi. Nahethem uva? Cross a thi thu aseidoh chu la. Ipi chu doubt um nalai diu, Pathen a kon ahi ti chu proven hi jeng hi chu me. Hijeh a hi Pathen hung vilna hi, Pathen a kon hi, 100 lah a 200% kaphochen e kati chu chu hi. Seisuh seitou ding ahi tapoi. Kanam mite ho, tuni kho in. Ijat in sei jong leu hen, kanam mite katilna hiuve, tuni kho in. Hangsan uvin, nakhankho diu. Nalamkai te nahin pui u hi, tunin gal naso tauve, Pathen in nangho chihna nakipui in gal nasodoh tauve ati hi. Hiche lekhabu a kisun e. Imaban diu jong Pathen in eipe tauve, asun jom ahi e. Bible alhing poi akiti poi, hijongle Bible sunpan, eiho, eihung vil tauvin. Eiho, masanga Bible a kitepna jouse suhbulhit bangin, eiho chunga suhbulhit ding kitepna nei. Eiho chu hichea kisun e, holdoh uvin. Chuteng chule, kivaihomna um tante. Sopite ho, iboncha keiuva, ni nunung lam ahitai, tuni kho in. War news kasei tan, naosonat abang tai, vangam Jesu hung pai ding ahitai, kisempha hitiuve, pengthah soh kei u tiuve, nam sepai ho jong pengthah utin hangsan hitiuve. Nam lamkai ho jong na um um nauva, lamkai nahi a, nampi a dinga na natoh toh a, vangam nakai lou le ipi kana ding ham. Kanam mite ho, haosa, nei le gou, sum le pai tampi nei uva, business len tah tah, tulai tah gal sunga haosa doh jong tampi um uve kihe e. Business achi fuh vang lah chu haosa in haosa uve. Atia hi sum tampi nei vanga vangam chan kha ding ken kakichat pen ahi sopite ho. Sopite ho, Pathen in chihna eipeu hen lang. Sopite ho, tuni kho in mi ho kilhepsah tapou te. Khatvei nin MPS officer khat kakimupi in anu operation kabolpeh in, Pathen hemi ahin. Ahin seiyin, Doctor pu, nang na ngailutna kipehna ho kamu jin, kakitilkhou e, kanun jong nang thusei ngai jing e tin. Pao koi tho ho hin, pao chom tho jeng ho hin. Eiho houbung vang, houbung kivaipoh dan vang kalung adong tai. Building isai sa jeng uvin, kei jong hijat jat itohsah uvin, officer sese bitu eipe jiuvin, sum kitoh toh jeng. Ahivanga la, building kiti ipi ham, Pathen houin kiti ipi ham, eikiseipeh poi. Kati lhon in, ken kasei in, ahi mong mong e. Pathen houin kiti hi ikihil ngol gam tauve. Pathen houin kiti hi itahsa u hi, First Corinthians bung 6, chang 16 apat 18 chan. Pathen lhagao chenna in chu itahsa u hi. Hiche kihet louvin building lentah tah isah uvin, jan hi khatvei ni dong chun an kong soh dingin kei jong eitem uvin officer sese building khat asa go uvin houbung khat in. Buhse kavei laitah in kakipah lheh jengin kache thei poi, excuse ahoi lheh jenge. Hinla officer pa chu kaseipeh in, kei jong kasei jingin, khamthei khamthei itiuvin, drugs itiuvin, drug kiti hi definition veuvin, khaini khu drug ahi e. Dum hi drug ahi e, drug lah a khoh pen chu hiche ahi e. Kasei jingin campaign a jong, houbung ho challenge kabol uvin, khaini dum kiti hi poison ahi ti phongdoh tau hite. Poison ne chu. Khaini mom hi vangam kai ponte, kati ahile status a pastor khat in ahin text in, Doctor Pu, hiche chu val jep lou ham, atin ahile. Ken jong kasei kit in. Ale, poison don ho khu, poison ne ho khu, vangam akai dem atile kai ponte, suicide ahi, ati e. Ale khaini cover a ipi kisun am, tobacco kills akiti e. Tobacco kiti khu dum kiti ahi, chet le mom, ani a khu dum kiti ahi. Tobacco kiti ahi. Tobacco a khu, tobacco kills a cover a um a, tobacco causes painful death, tobacco causes cancer kiti ahi. Mi that thei kiti chu poison tina ahi by definition. Achuti ahile, khaini kiti chu poison, slow poison ahi. Poison ineh uva ahile, nicotine kiti khu thilha ahi kati ka chapang ho, school chapang ho kahil ji chu. Thilha chu nalunga cheng jeng ding, stimulant, psychostimulant hi chu. Hichun na heartbeat asuhhat sah ding, nasuhlip ding, chijeh a chu nadu hi bou chu. Ahivanga effect tampi um hi chu, poison hi chu. Hichun thilha in aman chu. Hijeh a hi, khamna thei dodal in sutheng ute tiu ahile, number 4 toh WII chu paipai diu hipoi, dum hi. Lhangphong in sem utin, dem utin, suhja chau te. Tuni khon sikha ichoi uvin, ithing uvin, fashion in inei tauvin, kibol thei sahna inei uvin. Ijachat u ngai ahi, hiche hi, hethem teng ule jachat um tai. Poison kikithina, kei hi mingol kahi, hin nom talou kahi, poison mom ding kahi. Tina hi bou chu. Ngolna lah a jong ngolna sang pen ahi bou, kilhepna lah a jong Satan a dinga kilhepna thupi pen ahi e, sopite ho. Hijeh a hi poison ne chu vangam kai lou ding ahi. Suicide ahi. Vangam kai lou ding jam jeh uva i society u boi gam ahitai. Khaini mom da leu hen koiman number 4 ibol lou diu ahi, sopite ho. Koiman WI tep lou diu ahi. Chapang ho hin aban ban a tep nom jeh uva. Khaini amom u le aban a chu tablet a hung chu uva aban a kikap jiu ahitai. Hin hangsan tah in sei ute kati ahi. Thil dang boipi pou te, kithou te, khamna thei society u, khankho ding gel jeng tao khom hiti uve. Jia minute vei pum dem in dem ta hiu vin, Pathen demna hiu ahi. Acts bung 5, chang 39 a chu asei ahi na. Gamaliel in aloi ho aphoh tai. Peter le loi ho ajep ding phat uva chun, Pathen a kon ahilou le, acham in thip tauvin te, ijou le Pathen kidoupi hi kha hiti uve, tia thumop anei u ahi e. Tuni kho a GMFDI nadou uva ahile, GMFDI nadou lou chu Pathen nadou e ti kihet uvin. Judgment ni le, nakiphon thotho diu ahi. Chi sunga hi uvin. Chi solution um sun ahi. Heu hiti uve, sopite ho, soma pat athupi pen ahipoi, Pathen in ja lah a 100 ama ding ngai dei ahi. Tuni kho in kasum nei kapai ima jouse Pathen kalungthim a, hiche khu ija pen ati chu kapeh jing e, keima mi hina. Soma khat bou kapeh hilou hi, aval set a kapeh ji hi. Kalo jong akichai kom kom jinga kapan khom um hi sopite ho. Jesu Christianity ihin di do lou hi. Pathen 10% di bou nge dei pouve. Galatia bung 2 chang 20 na. Tuni kho a hi Pathen Jesu Christa in chohsai tai, ama ahi tau chu. Bol in ati ti bol ding hiu chu. Soma khat ipeh uva inom nom ibol u chu dihlou ahi. Eihon soma khat a ikihil ngol phat uva, soma khat ipeh popo le, ju jong don thei, nop nop na va thei, houin jong kai thei, nop pha pha le. Na, chi kalval a to ding um le kitoh be. Chi chu hilou ding hi, Pathen dei chu ipumpi uva ama hi ding u. Pe in ati jat jat chu ipeh diu ahi, sopite ho. Chi Christian sing dihtah chu hi. Hijeh a hin sopite ho, soma khat in boi pou te, Christian ri soma khat bou. Pathen a dinga ipeh jeh a chu 90% chu inop nop a ichon uva tuni kho a kisei ngai jong i um talou hi chu. Pathen in kipui phat teng le kilungkhat diu ahi. Chuna ding ahin Pathen in chu va eikou jing uve, ka nampi Pathen in nahin kou jing uve, chulai a hung loi loi uvin. Ka nam lamkai ho hung loi loi uvin, solution chu va um e. Eidinpi pau chu va um e. Eiho eingau eibou ve. Ilolhinna ding jong eiho khut a um ahi e. Ijakai bol thei Pathen ahi. Vannoi leiset sempa neipa chun chu va hung tan, thutep anei e, kholdoh te. Chu va kisun e, avat teng jong chu va kisun e. Nahet lou jong nei dong uvin, kihilto hitiu ve. Ka kipah e, Pathen in phatthei boh piu hen lang. Taute, Pakai, Pa ka kipah e. Nei lungsetna lom lom uve. Pakai nang ka nei khau hi ka vangphatna lom lom uve. Vannoi pum tampi nang nahouvin, Christian tampi aumin hinlah Pakai, hitabanga vilna chang koima nam aumpoi. Nathu henga jong kisun khalou, vilna kidang tah ahi Pa. Ajeh chu mihon eithangset diu jeh uva nana masei lou ahi Pa. Pakai, tuna hiho jong eithangset u tampi umtai. Hibang lomlom a kachanvou hi Pakai, kahetthem lou kha ding hi kapona e. Hijeh a kanam mite lah a jong hijeh a nangma tahsan a Pakai, nangma hin bel a hethem tampi pung cheh cheh a neikoi jal un namin kathangvah e. Pakai, kanam pumpi un kahin tahsan a kapom loi loi ding jong katao jing nalai. Ijakai bolthei nahin, lunggel dih neipeuvin, nangma thu henlomna lunggel lhagao neipeuvin Pa. Nang sei dinga neipeh jouse kaseidoh tai, nang mangcha tan tin Jesu namin in kahin lhan e. Amen. Kakipah e.